Jinghpaw mung kata nga hpyen yen mung shawa ni hte seng nna, makam masham nawku hpung shagu na hpung woi ningbaw ni hte PCG salang ni hpe shawng ningnan ningkam hku nna, Myen hpyen gumshan dap kawn saw shaga nna, Naypyidaw kaw November praw 1 ya shani hkrum zup hpawng galaw ai lam na chye lu ai. Hkrum zup hpawng hta hpyen yen ni tinang mare buga de bai lu wa na lam hte seng ai lam, dum nta gawgap ya na hta ra ai rung rai ni hpe karum madi shadaw sa wa na lam ni hpe tsun jahkrup ai re hpe chye lu ai. Hpyen yen mung shawa ni gaw kadai mung kadai tinang kamsham ai nawku hpung ni hte hpyen koi yen nga ai re majaw, Myen hpyen dap kaw nna makam masham nawku hpung shagu na hpung woi ningbaw ni hpe shaga ai hpe PCG kawn lapran salang galaw ya ai re nga nna, PCG ningbaw salang Lamai Gumja kawn shiga dap ni hte tsun htai da ai lam nga ai re. Hkrum zup hpawng hpe Naypyidaw National Solidarity and Peace Negotiation Committee rung kaw galaw ai rai nna, Jinghpaw mung kata 2011 ning kaw nna Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap hte gasat gala majan laja wa ai majaw hpyen koi yen nga ai gaw 10 ning jan nga sai hte, Myen hpyen gumshan dap kawn ana n zing shi ai ten, NLD asuya lakhtak hta hpyen yen ni hpe tinang buga ginra de lu wa na lam hte seng nna galaw nga ai magam bungli hpe Myen hpyen gumshan dap kawn matut lit la galaw sa wa na matu bawngban hpawng galaw ai re hpe chye lu ai.